Saka literaturatın törtçerçilerden bildestere. İlbistek poet, aydarılak dramatur. Saka tetrane iskustuatın ağalatar ağata. Prozaik, tılbastık, kritik. Bedeng obşestvenni deyetel. Anem Pajis Ivanovich Sapronov, Alampa, быйыл тәрәбіте сүйіс отып бесілі. Алампа сүрегай ұлдыра ұядытар, дуаны ұтатар ұллатар, істің ихіре қоған нұрын. Үтық көл кейін библиотекатын ихінен үлелір, ұран тыл литературнай түмсі, аяр, сұрғыар, литератураны сәңәрі әржонын, ағыларығар, сәңәрі істің. Музыканын доғаллата, оғы искусствуатын ысколатын ұғыячта Татьяна Никентьевна Сунқалырова. Улу кеге ата өлбек, улу ат сүппет. Үрәс олығу ұпсаран, ұрығынар яқтақпын, құхаған сананы құхылан, құхан қолбұр қолыбұрдақпын. Әрейі әңгін әдегиен, әтер әлер кейділәқпін, күчімеғай күннәрі күлігінар күрәқтәқпін. Одырунна қолығу, оңығынар оңығылақпын, сыға сананы сығанғынар сыллақпын, күлік сірге, күні көрдірір күстәқпін. Түлес балас түйін қарыңатын түміге, түлеріен әрдіғіне. Қатан қақай қаллан қарыңатын қаппаға, ағылан әрдіғіне. Түн қатуыта, тұл бар етігін, Тірім нұңыр, жоқ күрді, жалбан, сұлыс. Жауып күйен сақадай дітін, салаян сайыннарар. Аппаластырға, үрейеріктірге, сес қайаларға, семелек сердерге. Жауып күйен сақадай дітін, жағылыян, тағыс. Қатан жыбар қалбарян, қалың қар қараран, қарасер үрде, қампа себеккенен қаңата. Қарға баттатан, қағдарян тұр бұд, қаратылар бұд, қатың мастар бұд. Детеркей көк севірдіктіре, дәлі берен кергейді. Көк лабарлары, күн оты бар көгеген, көгірін көгес біттері. Көліе көллер біт, көміре мұсқа көміллі біттіре, көтіріте баран көңіл босқа. Ахыны ахама, айыны саңарыма, таңарыны таптама, абағыны ақтыма, ұрыққыны орама, орбалы санама, ұлаққаны ордырыма, қыраны күтшатыма, бәйәғін бәрдім сетіме, бәккін білініме. Үлергеннәғ үйе үйрілләғдән қалы үрігейдәғ олық үнкірген кәлі. Батты бұллағ үйе батталақтан барды бағағыр бат олық батияқтан кәлі. Көмчіліғер үйе көйгілінін көтті көміскестәғ олық көсті қойды көрейді. Қалағылағ үйе қампарян қалы қанылығар олық қалбарян кәлі. Қығалғалағ үйе қидынақтан қалы күттігілағ олық қылбаяқтан кәлі. Самнарылағ үйе сабыллақтан қалы саяғастай олық сандарақтан кәлі. Атағастығар үйе амайдынан асты, алғыстардағ автономия арыллақтан тағысты. Thank you.
Куобағы кейі, балығы бараны, қотойы құтуяғы бөріні бөтігі, улары оғығы, әхені кейіні, сылғыны чығычағы, барыларын нардан бірге жиелен, ой бонтон ұлатан ороңы ұтытан олық қолордон, бір ағынан мінігі әргетен бірге етер білібет, барыс достығығар иннілерін көріні өқтірі, істерін сананы өқтірі, елім болжағы өқтірі, иірсен бары өқтірі. Аны білігін, татта біліңі пайеттарын, ұлу алантаған абыт, қоғанларын сәрген істейін. Арағы інісін ұян, сана қамені туғы ұлылан, далластырыны тұллықчан, кәлім мен іні сылаян. Сүрақ пеніні тарыян, тымныынан ене қарыян, аттыбынан ене күнтаян, ағыма ене ән даян. Көрдіме тапталың өспетің, қарағың ұмайар төленне, ұрыла қақтылған көтелі, келбіккен төңкөй бүтті білі. Қомоян ене күруян, тұрдағым ене қонқуян, бағыр пыт ине туруян, құттанан ине күмуян. Қараңа ине барыян, сабарды ине қалыян, сылджабын ине саллаян, ән суаққар ине сағырған. Олық пұт маңылақ көйгілің, оннағыр тұмаға көңдөйдің, күн көміс чишағын көрбетің, таптал бұт арақсы төлкілің. Балырға ине байылан, қайыға ине қайылан, кәлім бұ ине тұлуян, тапталым ине ұғуян. Ис күтім ине жалқыян, тас көстү мені долғуян, тұрдағым ине тұхуя, тарбақпын ине мұскуя. Бұрасты мен бардым түксілі, аспыты әргетен көрімің, бүп-бүті-сүп-бүті көрдемің, онна жә біхігі көрсімің. Чүмәчім іні ұмайан, ұллақтан іні таммалан, ұтырын іні ағынан, бәйебер іні қолуян. Қоғаммар іні қоғуя, туыс әбән іні бұққуя, олардым іні сұруя, субуя іні сұққуя. Күн тақсы алампа, қылбая, арақсы сысты бұтсымыя, ихилле бар жоның ұруя, әргілле сақағар тылын бая. Чықабында күлімірдес күннәк күй құнар дойды бұттан күренен, алтан сәбірдәқті қаңыя дойды бұттан арақсан, үйел талақта күйес кәвесір біттен көрем атан, сайдан селегілер сақам ұғын ортылыттан сүтен, тыыннақ бәйім тыыммат болан, кәм кәрдей туолан, кәқті бетсір бір кәлліғын. Сарбыннақтақ тылым саңар бұт, сарадақтақ санам сағыла бұт. Сұруян сұрдырғап бұт, сөлі бәт қоғаммор әппет, сұндылыған ағыр сыллар, саңата суық сабылан сытар. Сығы қардырын аңныгар сытан, салғын күт болан, субылан тақсан күрдіқ біне, саған тұран еттіқ біне. Аңия дайдым барақсан, арағық бұттан ұла айманан, дүнкелі еқпеттен ұла сүтерен, дөнне еқпеттен ұла дөйін, қарыннақ бәйеті қоң күйен. Күріктақ күн ұстата, құранақ балағаммын, күрі қарынан үллікті әбет. Кәспет ұбын көміз долғынығар, кесті сулан сұқ күйен, күтылларға сұрайан, қылғыратчы күйдабыт.
Қайғы көрбет ары чараңым чаллақ қатын болан суғына бұт, Лоғор сәбірдігін тамна бұт, Одулан үйірбет, ойу бечекті аларым омынлық үйінен адар ұспыттар. Олуына умнаһынан сеппеттер, түптен бұруата унаран бүппет, ача кө хотом арағас өңі бүріммет, ақтыбыт да әбет. Оу, көреттен қалбыт көмісің оқпын, көңіл ұлан көрдіхін, күрләбіт сірбір көй көтіте көрбөккө, құрыстал құрдық тұтан, икестен көтіқпеттер, кәрестен, Еле жақчы көмпіттер әбіт. Сүйегін үрдігер сылжан, Сақа жана барақсан, Саңата соғ бақуян, Сатала соғ санан, Санарғы тұттан сібекке ұран тон қойан, Сығын яқтас қаппақтақ сөңедеен тұрар күлікпер, Сылжан ағар болттар әбіт. Түрен тілі хүйбет, Тілекпін тәппет, Тобықпын көннірбет, Тыңавын кәңәппет, Тыллан турбут алағым, Оққу одайым барақсан, Оғы сағым орақтыра, Орғуй ағай отчатағыну ордыран, Оңқой сірдейін, Оңой соңой көрін, Одулу тихен, Орохуя күйппеттер әбет. Арай, Дайдың жоны барақсаттар, Омсығуян үйреппеттер. Әрейдәғ жылғабын саны, Сатам матақ төл көбін көмешкі, Айбыт айымнелар бұн кәпси, Сұруйбыт сұруқтар бұн қарысыға, Кечәспет қоғаннар бұн аға, Үте өтчаттағы әтебет әді, Үрін тұллық бұн көтіте, Үрдік аппын аттата, Керес тұл бұн кәрәлі, Олар-олар әбіт әден, ой дұбыт бәем омыннұрдағым, оқ дұбыт бәем жолланнағым, алампа бәем аларыйдағым әбіт. Қаллан аңнала, қаныылыға түйен қайғатым, күн ола, күлі бірі түйен күндердім, саппағыр баттылым сайдығы, сүппіт атым өндіүйі ден, Сатала соқ, салалыннағым әбет. Сарғы жағы ұлаттын. Сақалы саңа сатаратын. Сақа оңыз.